Impilo siyazama sicela amandla. Impilo siyazama sicela amandla. Simla namaphupha-phuphayo aphela amandla. Somandla ngamandla sicela amandla. Impilo siyazama sicela amandla. Simla namaphupha-phuphayo aphela amandla. Somandla ngamandla sicela amandla. Impilo siyazama bo sicela amandla. Simla namaphupha-phuphayo aphela amandla sicela amandla. Amandla namandla kunamandla esiwabiza ngamandla. Akusekho mandla kulamandla esiwabiza ngamandla. Impilo siyazama sicela amandla. Amandla namandla kunamandla esiwabiza ngamandla. Akusekho mandla kulamandla esiwabiza ngamandla sicela amandla. Impilo siyazama sicela amandla. Okuphumelela nje sicela amandla. Ngoba abaphambili abasisizi masisondele. Bashintsha impumelelo beyigqokisa ulaka makufika thina sifika kabi sidiniwe iyasithethisa inolaka ayivumi kade sizama ukuvumi siphikelela ngenkani yokufeza amaphupho akhala igazi siwathulisa awathuli othula my future ngiyeza ngishintsha abangani mhlambe ngibanjezelwa yibo ngiphume kubo ngizama ukuyithola ngaphandle kwabo ngihlukene kaningi ngaphakathi ngingedwa ngingamacosi kumele ungadideki ngobuningi bami kuseyimi naloyo ngcwatshwa lapho ngiyozama impilo ngaphesheya othula my future ngiyeza kuseyimi loyo ngenalutho kumele nginalutho mangenawe kulahliwe othula my future ngiyeza kuseyimi naloyo insika yomuzi ekhaya uma kuwa mina uyawo umuzi impumelelo mvuse nami uvuka umuzi othula my future ngiyeza kuseyimi naloyo khulekayo impumelelo uzibela ngempela lomkhuleko sicela amandla okufeza amaphupha anqabayo sicela amandla okufeza amaphupha anqabayo sicela amandla sicela amandla okuphila into ekhona kungabe ngathi asikho sikhona sicela amandla okudlula la impilo okudlulise la singapheleli la sicela amandla okukhulisa abantwana sicela amandla okubeka isikwe etafuleni sicela amandla okuphikelela sicela amandla okuphumelela sicela amandla okugcizelela sicela amandla okungaphela amandla kulamandla siqingisela ngamandla somandla sicela amandla namandla kunamandla siwabiza ngamandla akusena amandla kulamandla siwabiza ngamandla sicela amandla namandla kunamandla siwabiza ngamandla sicela amandla abanye ke ngokushintsha kwezimo zempilo baphela amandla endleleni beshintsha isimilo beyidayise bafaneni ngethemba lokuzama imali nangemzimba yabo engcwababone ekugcineni khula my sister impilo ayiphilwa ngobuhle kuphela kumele usebenzile impilo siyazama sicela amandla abanye bahleli nje izulu bahleli abazamlutho bahleli balinda amafa abazali abangawasebenzelanga ovuka my brother uzama okwakho nawo ongakufela impilo siyazama sicela amandla baba ngisazama namanje ngithemba uyabona lapho ukhona ngicela ungicelela amandla lapho ukhona amandla namandla kunamandla siwabiza ngamandla sicela amandla akusena amandla kulamandla siwabiza ngamandla akusena amandla kulamandla siwathembile sicela amandla okuphumelela nje sicela amandla uma ngilofika lokushila ezozama impilo awusawubona sisters unjani ebingalela u7 ma7 eke uyingozi u7 ma7 kuphela umqaphela uyingozi u7 ma7 sawubona sisters unjani nkosiyami engamlimazi siyamsaba sonke u7 ma7 uhlale nje la emila u7 ma7 uhlale mla asimazi umele la noma umele impilo yakhe la noma wamelwa impilo la asazi noma umele impilo yakhe la noma wamelwa impilo la uvuke ekuseni njalo eyahlala esitolo kwa-Alex kuze kushona ilanga engakasazabe lutho olungashintshi impilo yakhe uphambana nontanga yakhe beyohlanganisa yena uyabahlukanisa ngawuphumelela ukubalela iy'nsuku uthwala inhlabathi ngesifuba ceda ishaya isifuba ngokukuphuca impilo yakhe kusalena ongasaphile esaphile kwathiwa hayi ungakhulumi kanjalo kuyingozi u7 ma7 uzokulimaza sicela amandla ephendula kusisters efika kulalelayo ngwasemakhaya mina ngidla ingqondo ngazi into engiyizela future ngizozama impilo la future ngihlale phansi ngivuse umuzi future
Ngikhulisa abantwana future ukuphephisa we-farm gate. Kuselokishini la kuvuswa muzi. Akukhuliswa ngane la idliwa zingane abafana bayilindi kukhulu. Ngibona iyalo zabazali ebusweni bakho ungashintshi ubuwena ngempilo ekuthembisa ubuwena obungasoze baba uwena. Uyimuve sithembe ngokubuya ngekusasa, uyimuve sithembe ngokufika phambili siyodumala ke nokho uma uphelele endleleni ungasafikanga phambili. Ukuvuka komuzi oyinhlekisa komakhelwane sesinane kakhulu komakhelwane abasasithembi noma sidlulela nje bavala iminyango bacabanga ukuthi sesizonana futhi okwesingaki futhi eshumama eshugogo eshisa impepho emsamu ecelela umzukulu amandla akekho umzukulu usethekwini eDUT uthenjwa ngokubuya neziqu zemfundo ephakeme kuphila umzukulu usephakeme usehamba nabangani abangebangani bamthungela ithuna esaphila bethi akalilinganise kusemanje ngoba lapho kiwa khona akwazi uba loyo buye esaphila kudliwa ubusha ohlula ukudla ubusha bakhe kudliwa yena mkhuzeni iyahlisa le mpilo akayiphilayo izomlimaza awusiyeke awusiyeke wembonge ntshebe ulokhu uzoba serious sicela amandla asifune amandla lathini kusho omunye-ke umaphupha phelile usephila ngokuphuphisa abanye baholele ekufeni ababoni. Kusho omunye umaphupha phelile ukuphuphisa abanye ubaholele ekufeni ababoni. Athi usiyeke thina la wembongo kuzoba serious ulokhu uthi sicela amandla la asidinge amandla la thina sisebenza osebenzayo ngemizimba yethu iyasebenzela lalela kwarentileyo thina siyarentelwa lalela negrosa siyathengelwa lalela nokugqoka sigqoka igama lalela thina sijola nabantu abanemali wembongo sizokwenza wena ungenamali nje ulokhu uhamba ucela amandla mina nalisho umhamba uthenga isiqede uthola amandla. Kusho umaphupha phelile osephila ngokuphuphisa abantu baholele ekufeni ababoni bamba. Akusibona bonke sihleka nabo abasifisele okuhle. Abanye abahleki ngoba behleka bayizinyonga bafihla usheve emva kwesimali. Masicela amandla basicisha amandla ukucela amandla sicela amandla ukuqeda amandla basicisha amandla ukucela amandla sicela amandla. Kusho ugogo ecela amandla ukuthi sibambe umzukulu ngezandla ongasena amandla uphelele ezandleni akayiphathanga kahle manje sekumele simphathe kahle siyembeka endaweni yakhe yokugcina leyo naye ayigcinile ukugcina ngayo isabuye izolanda abanye abasasela bokugcina babo. Kunabanye abantu nje empilweni esiwayo ngokuma nabo. Akusibona bonke sihambisana nabo kumele siqhubeke nabo. Abanye kumele sihlehle kubo ukuze kuqhubeke thina ngoba masiqhubeka thina kuzosala thina bona beqhubeke ngezithuthi zethu bamba. Sicela amandla. Okuphumelela nje sicela amandla. Akusena amandla kulamandla siwabiza ngamandla sicela amandla. Amandla kunamandla siwabiza ngamandla sicela amandla. Okuphumelela sicela amandla. Kuphendula omunye ethi ayikhona thina sicela amandla okuba strong othandweni siyashayeka. Hayi sicela amandla kubastrong othandweni siyashayeka. Eshonke sami ephethe inhliziyo ngesandla ezama ukuyiphesha akulungi. Ethi mina nginebhathi othandweni angikaze ngithande nje kasidala. Yazi njalo kubanjiswa ngami makulungiselela ukuyothanda omunye phambili. Akufuna nami kiwe phambili. Ngimndawonye othandweni angifiki phambili. Ngilinda ababuya phambili nabo abangafiki nami phambili. Kade ngilandwa yimoto kodwa ngikaze ngibuye namendo kulezo moto. Kuphela ziyadlula ziyolobola abanye phambili. Ayidluli nami ziye phambili. Kuphela ibuya kimi mase ihlulekile phambili. Sicela amandla okuthandwa ngoba sifanele ukuthandwa hayi ngenkani okudlalwa ngathi sicela amandla nje omshado sesikhathele emjolweni sibhuka inhliziyo ikhala igazi nalelo gazi liphelela kithi nalelo gazi lidla thina siyaphela siphelele ezandleni zokuyakuthanda bangakaze besithande kwasekuqaleni. Sishintshe inhliziyo sikhipha le sithatha le ngethemba lokuthi mhlawumbe le isong ngeke iphuke phoqo beyiphula futhi leyo inhliziyo phoqo beyiphula futhi leyo inhliziyo kade beqolise ngoba ngiyakuthanda babe amsori beyiphutha. Hayi malungu siba
sibaxelele nathi ngoba siyesaba ukuphila ngaphandle kwabo phoqo beyiphula futhi